Karibu sana mwanchumu rigereria asensemiga ya kabere yemesema yakuru soko ensa emo mbiyamana soko endra gusangana into na bono toguska bosia sorobotero kubwatia motendere babasubati me county ya Kisii Muske Doris Aburi Donya nigo ritkoria rero aina kyo chakwa ukurimo kwegesima kya mache ase skuru boroso ya Iterio okwanekerekyo nigo Donya aina kiri unekene gesima gikomina kabere hase aina kiri ne chingaki kya magendro asensemo yayo mu MC we wodi abo Morenda John Mbati nigo bono atogire getambo kirekyo na kumubodia Donya ko aina kyabuna kubekare emeroberio yogokonya habanta bange imeye bunge ya Bonchari inche eganga yane na tebeteka dina bwate kende na renge ko tebya bante kero na rego kole campaign ina manyete mechandere kusina match no nyemburage gutubuya abangina bade bakonda roche abane babogoletie metungi. I wish one day media you went across the county bago tomu amache baira esukuru. That is wrong. Chinsa chiri bago chigosaba koya match otanga bana basomire sabu bakolire science bakolire agriculture bono with my small resources we kalero nobo sani bwane chiboli chiachire 12 nande before ntara kole tamwe yega nintagete nsabe kore chibol 20 that will be 20 words echo chinde chigotikara kesi baadaye bono na onyendiri amacha alenge ko ba stored Kisii county ekagaranto bwate gucha yani otango bibyo konda roche mbi otange binto gusito ko sabana ne stima ne chipara embura go tubuya amacha abogoli abantu amacha akobogoli abantu tango narako ba stored akonya bangina baito mbako kora kimbako genda roche so siasa ngocho konyaka tore baadaye for now and I think I've preferred wakole kwere ndo kora development ekyagara siasa ego change any time of the day bono tochi tutuberere siasa tutika kore gasi okonyora ntora kore genta abantu ba minto ba tutumete to bakorere taete nyirane lyo mwesimo atonya ngambu ya mono pongezi sana asega singi ekiagara eyenere nchere yemo abana inchi baganitia magendro na araya iga aikeira abana inchi ange na nyumbaini jena bana ko watenga mbiyama singi nche kenyoreke ga kiitiro togatebo mane bo manana abanta abange ndochi baguchie bakwenda chinsoko ekero okorigire chinsoko chinyinge chiansire gosira asenge nja abantu basimikire mete melinga mpaka chinsoko iguru bona machi tayo amacha ansire kobora lakini ene njere yamo kwa konyira abantu bune kenyoreke ga kiitiro ekiagara abantu bara abange igabakwenda chinsoko chigakare nkaro sitima atari nande chiakamire asenge nje yemete yabantu babegete mete paka bagakora roche kwaye pi nare gusaba igo mwesimo asugwanja kwao senge nje kwerure kokonya abantu bekenyoreke round nabanare ko tenga mbiya mana senge nje kwatenga nko sokiora macha ya isiko chiabu bituka gwetana nabanare ko gusaba ngakora nche bwetana ni guchimoina asena kale guchimoina ali stier boys round isiko magega onya kunia yo kiro kino ana alisune ka kiagara kakwerura ye kwero okunia abantu around iga nabokonyora ngakwa bakonyire batigire kwanda chinsoka kiri asenge nja macha ya iga number 1 Pauli yeteli guchigotumia stima ige guchigotumia ekwende chisora esora bano muntu tayo cha gutadara ngakinga tuhakanire stima ya butoiru nagekora macha abolire nabana ko sabanga asenge njo yabwa abekire sora ayakonya abantu ekinyoreke kiitiro randi basoke none pale ra matabwe bande babuchero abande gwechiabu abakanyore liyete linga tonya ndi kwera kurwe menu yabantu manenya